Podczas montowania tego materiału jedyny trailer, jaki znalazłem, był w 240p. Więc nie zdziwcie się, że jego jakość jest równie wspaniała jak ten film. Władca Lalek 8 spuścizna. Będąc delikatny powiem, zgnilizna. All they want is revenge on their puppet master. And now that's you. Congratulations on your legacy. Jeżeli nie było ci dane zobaczyć filmu, który ma 77 minut, a nakręcono tylko 30 minut nowego materiału, to proszę bardzo, oto okazuje się, że można, jak najbardziej. Nie tak dawno myślałem, że mówiąc przy okazji poprzedniej części, nakręcili w 12 dni, potem w 8. Myślałem, że tego się już nie da podbić. Da się. Ten film nakręcono w 2 dni. Tak, 2 dni, nie przesłyszałeś się. 2 dni. Dobra, ale skoro kultowe horrory, to zdradzam fabułę od A do Z. Tak, zdradzę całą fabułę. Małoletni pomocnik André Toulona w czasie II wojny światowej, Peter Hertz, bo ten film, trzeba wiedzieć, jest to kontynuacja 5. części. Nie, to nie jest kontynuacja 7, kontynuacja 5. części. Ja wiem, że to jest 8, ale tak akurat jakoś wyszło. Zdecydował się opowiedzieć historię lalkarza i jego lalek pewnej grożącej mu bronią kobiecie. No, po prostu najemnik. Film ten jest praktycznie połączeniem scen ze wcześniejszych części serii, by wyjaśnić to wszystko, o czym nie było mowy. Tyle. Koniec. Fabuła, no w porządku, jak najbardziej. Mamy kobitkę i ona wpada i grozi temu chłopczykowi. Bo to jest ten chłopczyk, którego może kojarzyć z 5. części właśnie. W trakcie II wojny światowej, teraz on jest dorosłym chłopem i tak dalej. Gdzieś tam pojawiają się te lalki, No ale, właśnie jest jedno wielkie ale, bo dostajemy film i oglądasz go i to jest zlepek poprzednich filmów. Jak już mówiłem w tym momencie, ona nie trwa nawet 80 minut, 30 minut to jest, jak tam baba wpada do laboratorium i mówi: słuchaj, no, kolego, żebym cię nie pokazała, gdzie raki wróć. I ona tam grozi mu przez 30 minut i mówi: ale powiedz mi o Tulonie, bo ja chcę tam normalnie wiedzieć to czy tamto. Ale, bo powiem ci tak, to było wtedy tak i harfa i przenosimy się do części 1, do części 2, do 5, 18, 4. Po prostu jest tak będę. I to nie jest to, że na 3 sekundki, wiesz, tam jedna scenka, 2. Nie, 10 minut na przykład leci jedna scena i pokazane jest, i masakra. Jeżeli się zastanawiałaś, czy tak, da się zrobić film w 2 dni, da się zrobić. To jest w ogóle, żeby było śmiesznie, pierwszy film, który wyreżyserował w życiu szef, właściciel, dystrybutor tejże filmy, która się zajmuje od dnia pierwszego właśnie tą piękną, cudowną serią. To jest po prostu coś pięknego, ale są plusy. Żeby nie było, są plusy. Po pierwsze, nie wiem jak to zrobili, może dlatego, że tylko i wyłącznie nakręcili pół godziny materiału, no to stwierdzili, okej, no to weźmiemy budżet cały, przeznaczymy na animację poklatkową, bo w końcu jest dobra. Po tym, jak nie było w poprzedniej części, tutaj pojawia się nasza pioseneczka, więc jest dobrze. I tutaj pamiętaj, nie z przekąsem, ta piosenka rzeczywiście jest dobra, rzeczywiście jest fajnie zrobiona, rzeczywiście jest, rzeczywiście jest to coś pięknego, ale no chyba rzeczywiście widzowie powiedzieli: my tego nie chcemy oglądać, bo po tym filmie wszystkie, do tej pory, do 8. części, wszystkie filmy były kręcone z tymi samymi lalkami. Mieliśmy cały czas te oryginalne lalki, ale po tym filmie na aukcji je sprzedano. No chyba okazało się, że wtopiliśmy, sprzedaliśmy ten film, nie zrobiliśmy na nim nic, bo on już jest ładnie nazwany nie straight to VHS, tylko direct to DVD. Widzisz, bo to już jest później, to już jest 2003 rok, 20 lat temu. A ten film wygląda, jakby był robiony w 1899 roku. No to jest po prostu jakieś nieporozumienie, bo już nie jeden film, tak głównie odnosi się do filmów kopanych. Widziałem właśnie, jak tam gdzieś wzięto skądś scenę, ale jedną scenę, 3-5 sekund może, a nie 10 minut normalnie. I potem po tych 10 minut, no dobrze, powiedziałeś mi o tym, ale mi chodziło o to. Aha, o to. No to słuchaj. I on znowuż mówi: chciałbym cokolwiek powiedzieć na temat tego filmu, ale się nie da. Naprawdę się nie da, bo mamy kobietę i ona tego faceta tam trzyma na muszce. No i to jest cały film. Bo wszystko co widzisz wcześniej, później, no to jest tam wycięte z innych filmów. Nawet to co tam Paramount, to chyba była 1. czy 2. część, co tam Paramount Pictures dystrybuowało, to również się tutaj znalazło. Nie wiem za jakie sznurki pociągnęli reżyserzy filmu Władca Lalek. Sznurki. Fajny Strasburger, nie? W każdym razie rzeczywiście tak to robi. W ogóle fabuła miała być całkiem oczywiście inna, bo to miało być gdzie indziej pokazane, miało być wcześniej, ale potem się okazało, że ktoś tam wymyślił tą fabułę z tym, z Słudkiem i no i tutaj jest to wszystko. To wszystko, bo rzeczywiście mamy
dobrą animację poklatkową, mamy tę piosenkę, ale czy coś takiego tworzy fajny film? No nie no, ale nasze lalki są już dobre, bo ta babka jest zła. Wiesz co, ale jak ona twarda jest normalnie, tak patrzę, jest twarda jak rozgotowana brukselka normalnie, ale on cię dorwie. Jego już spotkałem wczoraj i wczoraj się z nim rozprawiłam normalnie. Puściłam mu powietrze z kół w rowerze. Jest taka twarda, naprawdę taka twarda jest, że hej, potem to jest jej debiut aktorski, także naprawdę super, można się zadziwić, ucieszyć. Powiedziałem ci imię i nazwisko, ale sprawdzałem 3 minuty temu i już mi wypadło z głowy. Więc krótko mówiąc, ta kobitka kariery nie zrobiła. Niespecjalnie to jakoś dobrze wyglądało, no ale zdarza się. Tak patrzę, czy coś w ogóle mam ci do powiedzenia ciekawego, ale no niespecjalnie, no masz 2 godziny, 30 minut, to tylko pokazuje jak oni sprawnie działali, że w ciągu 2 dni byli w stanie nakręcić 30 minut. Nie no, ale wiadomo przecież oczywiście, że skoro kręcone jest 2 dni, no to 30 minut to jest gotowy materiał, a tak naprawdę oni musieli nakręcić, no standardowo jest 4 razy tyle, więc pewnie nakręcili 2 godziny. Kręcisz film pełnometrażowy i kręcisz 2 godziny materiału po to, żeby to... Domyślam się, że również było jak poprzednia część montowane na laptopie, więc po prostu jakoś beznadziejnie to wyszło, ale czy ten film się do czegoś nadaje? No nie, no niby jest powiedziane tutaj, wyjaśniamy to, czego nie było wiadomo wcześniej, ale chuja wyjaśniacie, bo to wszystko było wiadome. A jeżeli jesteś takim jak ja, który do tej pory obejrzał wszystkie poprzednie 7 części, no to dokładnie wiesz, jaka jest fabuła, jak to wygląda, jak to się je. Faktem, że linie czasowe są bardziej niż w Halloween, bo w tym momencie, słuchaj, ja na koniec tego cyklu, oczywiście w odcinku z ciekawostkami, w odcinku, gdzie tam będę mówił, jak to wszystko powstawało, będę starał się wyjaśnić, jakie są linie czasowe, jak oglądać filmy chronologicznie oraz jak powstało, to będzie dopiero naprawdę, jak ja to ogarnę, to nie wiem, chyba normalnie. Domyślam się, że bez jakiegoś wspomagania normalnie to się nie da nic zrobić. Wiem oczywiście, czego się wymaga od 8 części, no to nie jest super, tym bardziej, że to, no, co tu dużo mówić, żadna z części tego filmu nie była dystrybuowana w kinie. Żadna część nie była w kinie. Nie jest w ogóle, nawet przez pomyłkę ktoś tam nie wrzucił. Nie, nawet na jakimś tam festiwalu też nie pokazali tego w ogóle masakrycznie. I po takich filmach nie można się spodziewać zbyt wiele. No, domyślam się, że budżetu pewnie mieli z 2 funty brytyjskie, dodatkowo jeszcze paczkę zapałek i pewnie zużyto prezerwatywę. A czy coś więcej? No nie bardzo. Pomysł może jest i jakiś sensowny, może jakiś ciekawy, ale już kilka razy w tej serii wracaliśmy do tego, że to Tulon się zastanawiał, pamiętam jak dziś. Przemyślenia dyrektora cyrku, czy jakoś tak. I rzeczywiście takich rzeczy już było kilka i to w tym momencie jest 2. albo 3. raz i no w końcu kiedyś się bo ileż można razy słuchać to samo, tym bardziej, że zmieniamy, tu zmieniamy, a to przy okazji żadnej serii nie działa dobrze, bo nieważne, czy w tym momencie mamy Michaela Myersa, który zamiast tego, że się utopi, jest opanowany przez jakiś tam voodoo, czy mamy Chuckiego, gdzie rzeczywiście okazuje się, że nie, teraz już nie voodoo, teraz wystarczy ten medalion, nie, jeżeli zmieniasz zasady gry w połowie meczu, to jest zawsze jest z grzybnią. I tak samo jest i tym razem. Chciałbym powiedzieć oprócz tej animacji i muzyki coś dobrego, ale na tym filmie się nie da powiedzieć dobrych rzeczy żadnych. Dobra jest taka. Tak, daje pieczęć jak najbardziej. Skruch ostrzega, że oglądanie tego filmu spowoduje, że będziesz miał mniej mózgu w mózgu. Ja wiem, to jest 8 część, zostało mi jeszcze 7 części do obejrzenia. A skoro teraz już taka jazda, to jest grubo. Tak, będzie omówiona. Ja wiem, że nie jest w kanonie, ale będzie omówiona część Władca Lalek kontra z Demonic Toys, czy jakoś tak to się nazywało. Więc to też będzie omówione. No, tak się zdarzyło. Był mix, był crossover i tak dalej. Pokazali. Będzie super. No nie, więc ten film jest denny, beznadziejny, nie jest śmieszny, nie jest zabawny, nie jest straszny. Ten film w ogóle nie jest, więc oglądasz na własną odpowiedzialność, bo tego się rzeczywiście nie da oglądać. Spuścizna. W ogóle jak to brzmi, spuścizna. Ja wiem, po angielsku jest legacy i tak dalej, ale po polsku to nie... Jak to brzmi? Aż mi się nie chce naprawdę tego filmu omawiać więcej, dlatego powiem tak, montuję jak zawsze te wszystkie bluzgi Lincoln, tak, tutaj będzie link do jego kanału, zerknij, zobacz tam, a jeżeli jesteś na tyle albo kto tam wie i uwielbiasz bluzgane horrory, tak, sprawdź tutaj, albo tutaj, a może tu, tam gdzieś tam się jak najbardziej pojawi się cała lista z tymi cudownymi filmami.